هم les salles d'accouchement، les blouses هادوك stérilisées، les produits ثانيك stérilisés. نعطيو كاين couche. Un chapeau pour le bébé, les aiguilles, tout le matériel là. هادو c'est des placards d'arrangement ملحيه، c'est les toilettes، matériel pour chaque femme enceinte، c'est individuel. Une chaise pour le conjoint. Ça, l'épidurale c'est gratuit باش ما تسوفريش المرأة. لا حنا نسافر في قسنطينة يزيدو كي ما باليش انا les bébés هادوك في 4 في 5 داخل une seule cuvette. Monsieur le ministre واش لقى comme solution؟ يغلق la maternité. Bravo. حكم بوت شريطة. هو عند الطبيب على عند راسو، الاخرين معليش يموتوا ولاد الشعب.